Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath tin ba ruac ɛmɛ liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruacdan banɛ liŋ, ca lat ruac ɛn ca lat, banɛ liŋ ni ruacdan ca lat kuäär ni Taban Deng Gai kɛ kui̱ lat wei. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ walɛ cäŋ kä 29 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nööŋ kä kɛ thuŋ nɛy ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ni Taban Deng Gai jɛ lat ɛn ɣöö kɛn juɔ̱ɔ̱r tin go̱o̱r kɛ ɣöö dee kɛ nyɛ gath bi lat kä South Sudan ce̱tkɛ ɣöö dee kɛ ca̱r i̱ lat. Kiɛ nɛy tin kɔn in dee wä dee kɛn lat. Cɛ lat ɣöö dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ moc kɛ guäth kɛ ɣöö dee kɛn ti diaal kɔn lat kɛ rɛy wec kä South Sudan dee kɛn kɛ lat. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛn ɣöö dee ram ciël dee jɛ lat. Ca jɛ lat General Taban Deng Gai i̱ dee jɛ lat ɛn wec ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛn ram ciël ɛ jɛn wecdan ɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö diath city min di̱t ni jɛn rɛy wec kä South Sudan. Ci General Taban Deng Gai jɛ lat ɛn ɣöö dee wec ɛmɔ dee jɛ lat. Kä dee ti kɔ̱kiɛn ŋuan lo̱ŋ dee kɛ lat rɛy wec ɛn wi̱ni. Cɛ lat ɣöö ɛn mɛn ca tok kɛ lätni ɛ car. Car ɛn jɛn kä Pagak, Mathiaŋ, Maiwut, Mayom, ɛ wä kä Gogrial. Ɛn car ɛmɛ bɛ wänɛ kä Central Africa, bɛ jiɛn rɛy wec kä South Sudan, bɛ wä kɛ rɛy Ethiopia, kä bɛ wä rɛy ni kɛ Djibouti. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan ca project ɛmɛ ca jɛ tok kä ɣöö kɛn car diaal a ti tin jiɛn kä South Sudan, ɛ wänɛ kä Ethiopia kä bi kɛn wä rɛn ni kä Djibouti, duɔ̱ɔ̱pdan dee petroleum dee jɛ jal kɛ jɛ, ɛ thilɛ riɛk mi tuɔɔk. Ni kɛ gua̱th ëëdan ca ko̱ tok rɛy wec kä Sudan, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn mɛndan ɛn la liɛth ɛndan ɛn dee wec South Sudan kulɛ lat kɛ jɛ, ci gua̱thdan dee jɛ kɔak thi̱n ca riɛk ɛlɔ̱ŋ. Ca guic ɛn ɣöö gua̱thdan ɛ thia̱ŋ ni jɛn, mɛn dee liɛth ɛmɛ dee jɛ kɔak thi̱n kiɛ dee jɛ naŋ kɛ jɛ ɛ Ethiopia. Ɛ jɛn mi lat kɛ car mi kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p rɛy diɛn dan ca lat, ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, mɛn wä kɛ Uganda, kä bɛ wä kɛ Kapoeta, ɛn mi kiɛ wädɛ kä Kenya. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ca lat wä jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi na lo̱ŋ kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi bär, ci kɛn lat nɔnɔ. Ɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba kulɛ lat, cɛ mɛn ca lat ɛ General Taban Deng Gai, ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn jiɛn kä South Sudan, bɛ ki Ethiopia, kä bɛ wä rɛ̈t kä Djibouti, ca lat wä dee ni diaal kɔn tin la wecɛ lät, dee kɛn car ti go̱r kɛ mɛn go̱r dee wec dee lat kɛ kɛ, dee kɛn kä mal pɛth kɛ lätni, jɛ ruacdan cɛ lat ɛn General Taban Deng Gai, ramdan la Vice President rɛy wec kä South Sudan. Jɛ lɛ dan dee kɔn kueŋ pi̱i̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.